والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Аз ши дош аргда, еш бахьан. Ер роза дика са герга гӀуттан да вар дика. Дала ер роза а лаьрхӀа, ер юрт а лаьрхӀа, тхо а лаьрхӀа, укхаза хьа мел баьхкачарна Дала сов доаккхалда шоана. Шоай тӀехьено Дала дийр долда шоана. ЧӀоагӀа гӀулакх даьд оаш, дукха дахалда шо, баркал хилда шоана. Укхаза йода моттиг Дала даькъала. Аз а аргдар, ер роза могаш маьрша йолаш, хоза ер яхача хана, чӀоагӀа хоза, марша сесаг чӀоагӀа дика шоайга дезача, дезал хоза кхетаяь а. Ер мичара аьлча, вай деза а дезаш, ламаз, марха долаш, безаме, чубахача сагца безаме йолаш, лоалахошца дика йолаш, дика хьакхаьча саг яр ер, цул тӀехьагӀа Ӏаса ийзад, ийзад укхо, Ӏаламат чӀоагӀа цу могаш йолаш, чӀоагӀа хила ягӀар ер. Дала ер бахьан долаш хьа мел баьккха болча, Дала хьаьшашта а, кхаллачарна массанена а, Даьла, Даьла Элча, шоай устаз раьза хилва шоана. Даьла къинах дика, дика, дика саг ма яр ер. Ӏаламат чӀоагӀа дика саг ма яр ер. Даьла водаш. Дика дезал ма кхебаьккха укхо. Дала дукха доагӀалда шо, Даьла раьза хилва шоана. Ер хьалйода моттиг, масса йола Дала ялсмале чу вӀашагӀтохалда. Рамзан, мегаргдарий аз? Ер роза укхо гаьна доацаш дац, ер хьа укхо яхача тайпара лелаш йолча хана, цул тӀехьагӀа да могаш йоацилга араник гур, йиц хилар кӀаьда долаш, елаялар хоза долаш, массанена саг хьачувеча дезаш дар ер, укх цӀагӀа чувеча сагӀа хеташ. Ламаз, марха массанена тхо ма хой. Дала йода моттиг даькъала йойла, Дала ялсмале оагӀув йойла. ЧӀоагӀа гӀоргдолаш вай. Хьа хьа мел баьхкача Даьла, устаз Даьла. ХӀусти шерсе, кхо арахар бакъдолаш, нах безаш, наьра цӀай безар хьона, ший цӀай, даь цӀа дезар хьона, яхь йолаш саг яр шо. Дала, Даьла Элча, ший оаш арабаьккха никъ маьлехь болба. Дала даькъала яьй. Е хьалха укхо ког баьккхача хана, цхьа вукхагӀа вахача больнице йицвелар со. ТӀаккха Роза уллехь хилар укх чу ког баьккха, юхь йихье яхаш. Ер нагахь дӀачувоалаш, вона бӀаргагуш, дӀа массанена дӀачухьача, юхь йихье яхаш, уллув яр. Моаршал хилда хьона, Роза, аьнна, со дӀачувахар. Мара юхадаьккха а дар а хьона, иззал ший дегӀаца денал долаш, елен йолаш. Я укхун ког баьккха хӀама дий хьона аьнна сона хетар, иззал хьона ший дегӀаца къонахчал долаш, денал долаш саг яр ер Роза. Вайна массане йовза ма яр ер, Даьла къинах юхь елен ма яр ер. Хаттар хоза йолаш ма яр ер. Укхун юхь елен мара, аз йоаккхаш йола, укх дунен чу кхы йоаккхаш дӀа ма йоде. Дала ший яха йизза моттиг даькъала йойла. Дала каш лорий долда хьона. Даьла Элча, устаз раьза хилва шоана, укх Ӏамал йолча, Дала ший бехк боабеш болча хьаьший, устаза Даьла раьза хилва. Укхун кхо бийса лорайо, хьаьший.